Nupa nupi lonba love jihad ki bill Assam Assembly da puthokadauri. Mathang tha da famgadawriba Assam Legislative Assembly gi mifam da state lengang na love jihad nupa nupi lonba amadi Vice Satras ngak tuna thamnabagi mari lenaba thongan bill kya puthokadauri haina Assam gi Chief Minister Himanta Biswa Sarma na phongdokre. Mang hai bill sing ase assembly gi mathang gi mifam da puthokna bagi damak sem sare puthoklaba matung bill sing ase house ta mamutana khananingagani amasung hariba bill sing ase mapung phana sem saduna chatna hanaba thorang khuding malokhat pa loiraba matung da media gi kuthang da miyam da mayek sing na khangangani cabinet na ayaba piraba matung propose toriba law sing ase gi akupa warol sing adu miyam da khanganduna hariba tam thiraba love jihad nupa nupi lon bagi thawong na chingba sing ase yengsinduna thingba ngamnaba legal gi oiba thabak thoram sing kamdang na lakhut kadage amasung masina kari gi dama achumba khongthang oigadoribano haibadu miyam da wakal tahangani haiki kumja 2023 da Hemanta Biswana state lengang na nupa nupi lon bigi thawong thingnaba khongthang lokhotlagani haina phongdokhiba leikhi matai manau oina leiminaba ani sina fangkre Bengaluru gi jigani area da asanba yum amada matai manau oina leiminaba ani sina fangkre thawdu odu khanaba magi matung society tawduna siba mali haina police na chingnei Simanaya kungamanga amasung Rakesh Naya kunga humdoi Orissa dagi Meeoi singni Rakesh na security services farm amada thabak tawi Simana mafam aduda supermarket amada thabak tawi police ki matung ina thawdu adu numini gi mamangda thokiba mali adubu yumlon nariba singna manam namthiba fawrakhiba amasung thonglon sillaba yum adudagi chathok chasin amata ukhidabadagi ningthokaba numit khaktada khanglakhibani ahan bagi investigation da ani adu toina mare yetnai Madu maruina Rakesh ki yu thakpagi hainabi adugi matung inani makhoiga punna yum aduda leiminaba marup ama sigumba khatnaba amagi matung ibrai numita chatkre khanaba amagi matung Rakesh na mahang masamak sijakhiba oigani haina police na singnei aduga simaso society roga sikhiba oigani police na case ama register tawkhre amasung makhata na thigali Microsoft CEO Nandalega pay $96.5 yokre Microsoft CEO Satya Nandalega 2024-25 senba Chahi gi apunba compensation $96.5 yong na wangkre Sathina wangkhat ki basi ma gi leadership makhada artificial intelligence AI da Microsoft ki achoba khumang choksin badu uli shareholders sing da piba note amada company gi board aduna haiki nadali amasung maha ki leadership team na mai pak na Microsoft pu AI da global looting ba ma ohele mamangi senba chahida nadale na $79.1 fangki mahang na Steph Ballmer amasung co-founder Bill Gates ki mahut senduna 2014 da Microsoft ki ahum suba CEO oirakhi ma ki makok thongba executive singi pay package singsu wangkhat creative financial officer Amy $29.5 Microsoft ki commercial business ki makok Judson Althoff na $28.2 fangle CEO oirakhi badagi matung dagi nandaleda Microsoft pu Cloud Fast amasung AI driven company ama onthoki mahangna cloud computing da honakhiba aduda Azure bu global market da khwaidagi makok thongba players singi manungdagi ama ohenki LinkedIn GitHub amasung gaming giant Activision Blizzard yauna maruiba execution singi khothang da Microsoft ki portfolio su mahangna pakthok chawthon ki ma ki khwaidagi chawa khongthang di thoina khangnaram daba star of open AI sagat khiba aduni Effect forum gi mangoina na North Korea na ballistic missile sing kap kre tha sigi kungama panda Seoul da pangthokadoriba Asia Pacific Cooperation Effect forum gi mangoina na North Korea na isi tamna ballistic missile sing kap kre hari Seoul da pangthokadoriba summit asida US President Donald Trump su saru yabagi chawna thajabalai hari Seoul gi Joint Chiefs of Staff na phongdorakpa warol amada Charangna ayuk pung 9:10 da North Korea na kablakhiba short range ballistic missile singi projectile kaya detect tobangam kre hari Seoul gi military na thamlakpa warul amada missile sing adu North Korea gi konung Pyongyang dagi kha thangba saruk amadagi ngase ayuk pung 9:10 rom taba matamda kablakhibani hari missile sing adu kilometer 450 rom sanaka pairakhibani hari South Korea gi Yonhap News Agency na phongdokhiba warul amada North Korea na kablakhiba missile sing adu North Korea gi nongpok thangba samudra khongbandagi kablakibani hari Thasigi ahobada North Korea na leba adugi khwaidagi nauba amasung mapanga kalaba intercontinental ballistic missile sing miyamda utkibani India na Russia dagi thaw leba hantarakpa tarabadi US ka khonglei thuna trade deal khuyekpi na bayana leire chaisi loidringai da India amasung US na US dollar billion Changwa rongi oigada balalun itiki oiba yana cherol khuyek pina na batharang torakhiba US President Donald Trump ki tariff amadi India na Russia dagi thawlauduna Ukraine gi landa Russia bu sawgali haiba wahaudagi ngasi fawba yana cherol khuyek pina bangamdan leireklaba matung thintharaklaba trade deal asi karigumba India na Russia dagi leiriba thaw asi tamna tamna hanthabada yaba tarabadi khonglei thuna US ka lalul itiki yana cherol khuyek pina ba yana leire hari
Trade deal gi matangda anauba development laklibasi US President Donald Trump na Russia gi thawgi matangda India ga mari tatnaba pamdaba amasung lalun itiki oiba yana cherol asige khudong chaba lauduna India ga afaba mari thamnaba amadi Ukraine gi lan loisin hannaba hotnabada India na Russia dagi thaw leiba hantahanba ngamle haibe yauna tongan balamsingda Donald Trump na mingchat launaba honarakpa thawongi khujin thawrang oigani thajanari India amasung US ke official singna energy amasung lau singi wafam na maru oiba hiram sing oiduna hauji lalun itiki yana cherol asige matangda khana nina baleptri US ki trade deal asi fangnabagi damak India na Russia dagi thaw lairibasi khara makai hantanaba amadi India gi market ta US ki nan genetically modified chujak amadi soy mill leibagi wafam da yanaba purakpa yai haidi scientist saduna atomic research center da lairamba masagi chai humfu suraba Akhtar Alexander Fakre masagi chai humfu suraba nupa ama Baba Atomic Research Center BARC da scientist ama oina saduna lairamba thengnabada mahak police na Mumbai da Fakre amasung mangondagi map sing document sing sezinaba degree sing amasung passport sing recover tawkre Akhtar Hussain Kutubuddin Ahmad kauba Meeoi adu irai numida custody da purakre Akhtar na BARC employee ama oina masamak masak takpada sezinaba ID card ani pairami amadi Ali Raja Hussain gi mingda lei aduga atopa aduna Alexander Palmer gida leibi police na mahaki yum red chathakre Barsova da leiba Ahmed ki yumda Mumbai police ki crime branch officer singna chathakiba red aduda sizinaba educational degree sing amasung ID sing funky mobile phone sing pen drive sing funky police na mangondagi mef taraga marisu funky amasung madu mahak na khomjiliba adu karigino haibadu thigatli masigi mamangda mahak Middle East company sing da thabak torami Arab diplomat sing da India gi maramda aruba ipau sing yonaba honabagi damak Farba tungda mahak 2004 da Dubai dagi India da tharaki adu moinamak makha chotharakpa investigation amana mahak pumaral fangre haina thadoki chahi kunlom Akhtar na Alexander Palmer oina leraki amasung mapalaibak chatpada masigi sijinaba identity ase sijinai mahakna Aadhaar PAN amasung driving license amasu Alexander Palmer gi mingda funky ma ki memda chathakiba red aduda police na class 10 class 12 board exam singi sijinaba marksheet sing BAC BTech amasung MBA gi degree sing amasung sizinaba experience letter kaya marum funky hariba document sing aduda Alexander Palmer haiba maming yawi Dwarka da kapnaraba matung mihatpa fakre leibaki konung asigi Dwarka area da nomai kapnaraba tung da ngasi Delhi police na mihatpa gi case amada faba pamliba criminal ama fakre Meeoi adu criminal case kaya marum da Chennai we sub alleged Ritik kawa accused adu mihatpa gi case amada police na faba pami mahakna sakhi ama hatnaba mafam dugi criminal singa honare haiba khangbangam ki October 19 amasung 19 gi numidang da Meeoi ama thangna thinba amasung kona sikhibagi matangda police station Bindapur da pau ama fangki Pawan LS Punjabi amasung mahaka loinaba ama Meeoi ani faki mapung oiba accused adu Risaf LS Ricky LS dancer senkre adubu yumsakisa numita mahak Dwarka gi sector 3 da lakani haiba thajaningai oiba pau ama anti narcotics team Dwarka na fangki mahak fana bahona bada mahak na police party da nomai kablaki police na sukhud hanki kamna badu da mahak sokhi ama sungkhudakta Indira Gandhi Hospital da pukhatki police inspector Subhas Jansu nomai na panbadagi oi thangba khudang da sokhi amasung Banakta Hospital da pukhatki Thigatpada police na pistol ama maru ani fangkre ngamkhai paring da Indian Chinese troops sing athuma haulana kre India da Chinese embassy gi wangang lo Yujing na laibak panumita Diwali gi thorom numita Indian amasung Chinese troops sing athuma hausing lana kre hai ki haina thaba asina nakan ani makta phaba wakal amasung ingit utpa ama oikre nakalani maki marakta phaba wakal utpa ama oina China amasung India gi troops sing na Diwali numita LAC da athuma hausing Lana kre haina mahangna eksa thagat post amada haiki masigi mamangda May 25 working mechanism for consultation and coordination on India-China border affairs WMCC gi kunga humdoi suba mifam Beijing da pangthoki mifam adu da laiba ani ge official singna India-China border area sing the line of actual control gi fibam adu review tauki amasung amkhai lana chain baturel sing amasung Kailas amasung Mansanover Yatra yauna cross-border cooperation amasung exchange sing matam nganna chatnaba hognabagi matangda yanaki Ministry of External Affairs MEA press release amagi matung ina Beijing da India-China boundary gi matangda December 2024 da special representative singi mifam da Laukiba warip sing thabak da onthoknabagi tongan ba tharang sing amasung proposal sing puthoknaki nakalani na diplomatic amasung military gi mechanism sing ngaktuna thamnaba amasung kankhat Naba Gisukianaki MEA chairman adugi matung ina mifam aduda Indian delegation adu
Gaurangalan Das, Joint Secretary East Asia na luchingki amaramda Chinese delegation adu Chinese Ministry of Foreign Affairs ki Boundary and Oceanic Affairs Department ki Director General Hong Rianga luchingki. Pakistanda terrorist ki online class sathaduna nupising na mi karam na hatkani haibigi training piba hokre. Pakistanda terrorist ki online class sathaduna nupising na mi karam na hatkani amadi bom pokai handuna amukta da mi yankhaidagi na chama fawba hatpa ngamgani haibigi matangda training piba hokre haina phongdorakli. Terrorist ke online class asi Pakistan da laiba terrorist group Jaise Mohammed na chalai bani online class ta piba training asigi manung chana nupi sing na matau karam na masada bom haptuna miyam chinba mafam da bom pokai handuna mi masing yam na hatpa ngamgadagi haibasu takpi tambiri loinana Tufat al Muminat haina khangnaba Jaise Mohammed ki nupi oiba terrorist wing asigi oina training asi chahi asigi lakliba November 9 dagi mapung fana chathaba huragani haidi Henna Ngakpa di training asi da saruk yana bagi damak lupa chamanga gi fee thamli loinana training asi online da minute ni fu rom chathagani haidi training program asi Jaise Mohammed ki nupi oiba terrorist ki wing Tufat al Muminata yariba nupi sing da akhana na piba training amani training asi Pakistan gi nupi kaya saruk yarabi yai haidi bus amadi truck thengai na bada humfu humdoi sikre Africa gi laibak ama oriba Uganda da thokpa lambi gi yamna laibak thiba thokdok ama oina bus amadi truck thengai na bada yamdrabada mioi humfuga humdoi sikre aduga mioi kaya amana sokre report asigi matung ina Uganda gi Kampala amadi Gulu National Highway da sub bus na overtake launa bhona bada achoba truck amaga thengai na khibani madugi matung da gari mathang thengai na rikhibani haina report asina makha tari Malem gi Air Force ranking da India na China da gi helak pada China gi media ikai nungsi yana kre Malem gi oiba Air Force ranking da India na China da gi helak pada China gi media ikai nungsi yana bagal loina na mai hauna saukre hairi Global Times ki report asigi matung ina Malem gi khwaidagi matik mai leiba Air Force ki ranking pirak pada America amadi Russia na ahanba amasung ani suba position da leiraga India na ahum suba position da lakhibani aduga China na mari suba position da leirakhibani maram aduna China gi media na ranking asibu yaning da phongdorokpaga loina na ranking piba matamda che da khag yengbagi mahuta ta sengwa matik mai adu yenglaga piba na chungani loina na ranking asi aranba report yumfam oiraga sembani haina su phongdorakhibani hairi Panba yabadi India dagi China na fighter jet laibagi masing heli adubu operation tawbagi matik mayai China dagi India na heli maram aduna ranking asida India na China dagi helakpani hairi Hamas na ceasefire thugai haibagi damak Benjamin na Gaza da bom ton chamaga yankhai humdoi rom thada duna Pakistan landakre numit kharani gi mamangda America gi President Donald Trump ki mieng makha da Israel amadi Hamas na tawnaki ba ceasefire adu thugai ri haibagi damak Benjamin na Gaza da bom ton chamaga yankhai ga humdoi rom thada duna Pakistan landakre Report asagi matung ina Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na makhoi gi parliament ha ki Israel gi khut ye tuna lan gi khulai pairi aduga khut oidina ingtapagi khulai pairi Israel na matam pombada ingtam na amadi nungsi chana na hingminaba pamduna lakhi ngasigi Israel yamna matik mayai leiraba laibak singi manungda ama oire Gaza da ingtapa puraknabagi damak peace agreement tawnaba yakhibani adubu Hamas na peace agreement asigi mayokta makhata na adumak Thabak chatharaklabadi Gaza da ingtapa purakpa ngamloi lan adumak thoktuna laikhigani ceasefire chanakraba matungda Gaza gi Rafah hairiba mafam asida Hamas na landarakpadagi Israel lanmi ani sikre kaya amana sopan nangki thawong asi Hamas na ceasefire bu chawna singnarakpani haina su phongdokhibani hairi nakal amarom da Benjamin Netanyahu na Rafah da Israel lanmi singda landarakhiba adu Hamas na chathakiba nate haina di sengdorakre adubu Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na Hamas gi mathakta makhata na adumak landaragani haina su lauthokre Ceasefire gi matungda Gaza da ingtapa hanjilakpadi lairadana numit kharani asida amuk hanna akanba lan tholakpadagi America gi Vice President J.D. Vance Israel da laktuna makha taba wari sanaba hokre haidi Hamas na ceasefire thugai ba horakpa ubada America gi President Donald Trump na so Hamas hariba kanglup asi yamna sathiba ingtapa pamdaba mioi singni ceasefire gi agreement pu ikai khumnaraktrabadi minute ani gi manungda mapung fana loishinbagi matik mai America da lei haibedi kaudaba fai haina su chawna ki khangpi khre haidi Panba yabadi Gaza da chahi ani chopna chathakhiba lan aduda hojik fawbagi manungda Israel gi lan misingna Palestinian punna lising humfuni panga chaniga kun lom hatkre aduga asokpagi masingna punna la amaga lising humfu taraga chahumga humfuga mapan sukre ceasefire chanakraba su nakalani gi marakta attack chathaba lepna dabana maram oiraga Gaza gi lan aduma makhata na chatharakhiba yabagi kibalai hairi film gi mawongda Paris ki museum dagi atangba makhal gi polam sing huran kre Hollywood ki film gi mawongda Paris ki maming lairaba Louvre Museum dagi Napoleon na sijinaramba atangba makhal gi polam kaya huranduna pukre hari report ki matung ina Paris ki maming lairaba Louvre Museum hojik renovation gi thabak yamna kana chathari masi khudong chaba lawraga huran basing aduna Napoleon amadi mahaki rani gi matamda sijinaramba atangba makhal gi sana amadi lik kon sing huranduna pukhibani
Hauzik faugi oina museum asidagi atangba potlam kaya yamna hurankhre haibagi chapchaba wafam phongdorakpa leitri loinana huranbada chenaba mioi singphaba punbagi pausu lakpa leitri panba yabadi Paris ki Louvre museum malemgi khwaidagi achoba maming leiba museum singi manungda amani haidi super power ni hainareba US ta thagi tolo piba ngamdabadagi lenga ki thabak tawbasing wanare super power ni hainariba US ta lenga pariba Donald Trump ki government na leiba sigi government employees sing ta thagi tolo piba ngamdabadagi lenga ki thabak tawba mioi singkham thengna wanare haidi report astagi matungina Donald Trump ki lenga asina thagi tolo pi dabadagi leiba sida government ki thabak tawba mioi sing food delivery amadi atay topa thabak tawduna tangai fadaba sel tanbagi thabak tawduna hingnare leiba sigi government ki thabak tawba mioi lakh 7.5 rom hojik thagi tolo fangdana leiba numit kungani thoi rom sukre maram asina kham thengna awaba kaya mayok narakpani haidi report astagi matungina America da government ki thabak tawba mioi sing thagi tolo fangdana leiriba se haukiba October amadagi government ki maikai dagi shutdown tawkhibadagini panba yabadi October 20 da America ki parliament ta funding bill gi matang da taraga mathoirak subo oina vote tawnaki adubu maduda su president Donald Trump ki proposal adu amuhana disqualify tawkhibani America ki puwari da khwaidagi sangba shutdown ase handaki asina ani suba oire hari panba yabadi America ki fiscal year haibadi but ki chahi asi October amadagi hawi icham chamba loan da hairagadi leiba asigi financial year asi October tha da oi maram aduna tha ase da America gi oina leiba asigi season nagadaba sel amadi budget semna bagi planning sing tawi adubu tha asigi manungda budget pass tawba ngamdrabadi logi matungina leiba asigi government gi thabak thoram sing lepi thawong ase bu shutdown tawba hairaga khangnei maram aduna Trump ki lenga ase da shutdown tawkhiwa maramna leiba asigi government employees sing thagi tolo fangdana leirakhibani report asigi matungina hojik America gi parliament ta budget pass tawba ngamdana leiribasi leiba asigi maruiba party democrat amadi republic anigi marakta chawna chayetnaba leibadagini democrat party gi maikaidagi Obama healthcare program gi subsidy hengat kadabani haina demand tawrakhibani aduga republic ki maikaidagi Obama healthcare program gi subsidy hengatlabadi government ki budget hengatpa mathau tarakani maram aduna government gi thabak thoram singda sel gi awaba chawna mayoknarakani haibagi wahauda bill asi pass tawba ngamdana leirakhibani makhadana US ta shutdown adumak chathaduna leirabadi leiba asida thohaningdaba thawdok wathok kaya tholakpa yabagi akibasu leitaba natte haidi